师傅给你。әлемің шытынап сынып, күйреп бара жатқан кезде, біреу қолын созып, тағдырдың тәлкегінен құтқарып алады деп күтпе. Сені сенен басқа ешкім аяққа тік тұрғызып, қанатыңның шаңын қағып бермес. Өзіңді сақта. Езуіңнен жоғалған күлкіні өзіңе өзің қайтармайынша, ешкім қайтарып бере алмас. Көз жасыңнан ұялма. Тек оны уақыт қана кептіре алатын естен шығарма. Өзгені сезімге бөлеген кезің үшін өкінбе. Сезіміңе аяғын сүртіп кетсе де кек сақтама. Сезім сенің жүрегіңде, өзгенің емес. Жан дүниеңнің қуатын бекер өкінішке жұмсама. Жан дертіңді ұлғайтып аласың. Дерттен өзің саған да, басқаға да қажеті жоқ. Өзіңді сақта. Сенің мейірімің мен адамгершілігіңді пайдаланғысы келетіндерге жоқ деп айтып үйрен. Өзіңді сақта. Сенде сен ғана барсың. Өзіңді бүтін сақта. Өзіңді жақсы көр.